今はもう全然やってるんですけども、そうそう、だから昔はいつこの辺はもう庭でしょっちゅうもう一つそうなんですね。そうですか。今日がじゃ最後。じゃあ何わざわざこうやって来てくれたんですか。わざわざっていうか時々は来るんですけどね。ただなかなかここまでも来るっていうことにそういううちがないと感じです。ありがとうございます。そうですか。まあまあまあ写真。Huh? What are you doing? History. History. Oh, so you really like it. All these years. So, I read it. You met right? your compadre? Yeah. You didn't get my text message? I sent you this today. I haven't looked at the telephone. I turned it off. Okay. I work when I, haven't had a chance to do anything. How long do you have a exhibition? It started on the 1st. Today's the last day. Right. Perfect timing. I know, right. 10 days? Yeah. About 10 days. Oh. They came just to put up the show and have the show here. I see. And she's like collaborative, interesting two together. She's that person, she's that person, and Right. she talks and she just says so. これどこなんですか？大体住んでる横浜ですね。写真ではなくてペイントですね。This is like, so different than anybody and what anybody's doing. That's what makes this show so interesting. The only thing that they didn't bring into focus was, what happened at Fujijimi and how it influenced them in terms of what they're showing here. If they'd have done that, everybody would have been showing up at the door waiting to come in to look. Looks paint, but it looks like Yeah, it's rather interesting. You've got to ask her so she can say what she's doing. なんか絵なんだけれども、写真みたいに見えますね。そうですね。はい。なんか版画みたいに見える。はい。ニューヨークでのエキシビション、これが初めて。もちろん。はい。そうですか。どうですか、人は来ました。はい、もちもち、日本と同じ感じですね、結構。Did she say What? how she did it? To tell you the technique, what'd she say? Well, it's not technique, so. Yeah, I want to know the technique. Get her to say something. What did she say? どうやって作るのか。どうやって書くのかって。はい、写真に。これ、はい、写真使う、携帯のカメラです。She take a photography part. Yeah, well, this I will talk about it. それを日本のコンビニエンスストアで帰り道にプリントして、もうその日に撮ったその日の夜に写真を見ながら描いてるから、色は認証でおかしかった。Also, she print out the photography, right? And then based on the photography, so she draw. And then she used only 2 colors. And the idea of presentation, how she came up with the idea. そのアイディアをどこから生まれてきたんですかって。そうですね。最初はもうちょっと色を使っていて、たんですけど、どんどんシンプルにいろんなものをなくして、こういう感じ。So she used to using the more colors, but she decided to eliminate less color, and then finally she used only 2 colors. How'd she come up with the panoramic idea? Panoramic idea. Panoramic idea is what I mean, like that. Oh, the images will align. なんかイメージがこのなんかこうパノラマのような感じで、それはどうしてそういうアイデアを作ったんですか？ And how does she combine them? それは私は散歩するのが趣味でして、でやっぱり絵は自分自身を表現したいんですね。なんか流行りとかではなくて、で自分がこう散歩した記憶っていうか、全然隣に合ってるものは別の場所なんですけど、こう一つにつなげることで自分のなんていうか記録というか、はい、つなげてる。She loves to
take a walk, usually, like a daily activity. So she just take pictures for her memory. And then she wants to put the memory in the pictures. And also, it doesn't matter how popular or not. So she just use her own memories, her own way. And then she just put this is all the different places, but she just put like an alarm tick, and then she can keep her memory from the picture. So on the paint. How does she come up with the composition in order to get that to work? なんかそういうコンポジションっていうか、そういうなんかこうそういうものをどうやって出てきたのか、なんかお勉強されたことがあるの？そういう。私最初前の作品は結構、写真を大体元にして描いてるんですけれども、写真ってこう一つの視線じゃないですか。一眼レンズって。人は目が2つあって、こっちからのものと、あっちからのもので、その方がなんかリアルに感じるんですね、絵を描くと。だから私、この絵を描く元にする写真は、結構コラージュして今までずっと描いてたんですね、何枚か。いろんな視点から撮った写真を複数組み合わせて、ちょっとキリリズムみたいな感じで描いて、それがちょっと元になってるかもしれないです。いくつかこうの視点で一つのものを作る。なるほど。That's difficult to explain. Well, you know what? The human beings have two eyes, right? So you see the pictures, whatever you see by two eyes. But by pictures, which is by camera, it's one lens, which is one eye. So she took the pictures from the many different angles, which is not only one way. So let's say like there is one object, but she took the pictures from the different ways, and then she just collage, make a collage, all pictures. But the object is one, some maybe building, whatever the object, one object, but using from the different ways by picture, and then this is the other, like a human being, human eye. So that's her own composition. なんかお勉強したんですか？学校行かれた？そうです。So she creates other dimensions and then give that dimension a two-dimensional presentation. Is that what it is? Right. And also she, I don't know, she graduated どこに行かれたんですか？専門学校も行ってますし、あと日本の玉川大学っていう芸術学科も。Well, she graduated from art school. What school she go to? Tamagawa Art School. Is that like a popular art school everybody likes to go to? And some of the historical students that came from that? She followed behind that? I don't know. 誰かそういうそこの学校は有名なんですか？私よく来ますよね、多分。はい。ただ美大ではないんです。私一旦先に専門学校行ったので、専門学校と美大ってほぼ内容が一緒なんですね。で、割と普通の大学にその後行って、で午前中は普通の勉強して、午後は実技みたいな。アートスクールではないんだ。そうですね。美大じゃない。総合大学です。いろんな工学部とか、いろいろ農学部とかいろいろ。So it's not art, the college, but it's all combined. So Tamagawa University. So her professor has helped her with this idea, or she? 先生方はそういうのをアイデアとかそういうのをヘルプ。全くしないですね。もう自分の。はい、例えば3週間で決められていて。自由に書いて高評価っていうのがあって、その時に初めて先生が何か一言二言言うぐらいで、書き方とかアイデアとかそういうことに対して何か言われたりは全くない。No, they don't help. Just they have. Is this our first show of this presentation? これのプレゼンテーション初めてですか？この作品は全く初めてです。Yes. It's the first time to.
have a showing for this. Is she going to continue working with this technique? これをずっとまた続けるんですかね、こういうテクニック、このような。そうですね。はい。小さい配信、メンティア。So what's up future plans for 最近 having shows or doing something in Japan or what have you? 次の計画っていうかあるんですか、日本とかで。展示の予定。展示の予定。そうですね。今一個決まっているのが、今月末に六本木でリキテックっていう私が持っているアクリル絵の具のメーカーのコンクールみたいなのがあって、それでその、一次予選に入ったんですね。で、その最終予選がアートフェアみたいな感じで大きなフロアをこうブースで区切って、で作者が常駐して、ちょっと区切られた区画で自分の作品をプレゼンテーションするようなのが今月末になって、それだけです。She will have some presentation in Roppongi in Tokyo, which is a very popular place. And then she got awarded. She awarded some prize by the company for the painting company, the painting material company. I don't know what's the name. Nikitech is the company's name. So they're going to support and sponsor her too. And then they're going to have some exhibition to have a showing. So she will have it end of this month. So she's going to come back to America and have a big show then, with a big sponsor. And then travel the world and show people what she did. You will get some sponsor for her. Thank you. Thank you for the. And then. Yeah, the other one. The other one. Where she lives. Uh-huh. So how did she come up with this idea of? どうやってこんなアイディアが生まれたんですか？アイディアってわけじゃないんですけど、私が、3年ぐらい前まで東京に住んでいて、でまた田舎に戻って、田舎に戻ってから木とかこういう山あいに住むようになって、それまではもうちょっと商店街とかあるようなちょっと街だったんですけど、本当に山の中、車がないと買い物に行けないようなところに今住んでるので、そこに住み始めてから緑の綺麗さっていうのを改めてちょっと知ったので、ちょっと葉っぱ系を取っていこうかなっていう感じで山に入りきれてると、結構また違う形の植物とかの表情が見ることができたので、だから最近はもう毎日日々ライフワークみたいな感じでそうしてます。毎日見てるから。She was living in Tokyo last 2 years, but she went back to her hometown, which is Wakayama, the countryside. So and then, but she decided to move or live in a more countryside, like a mountainside, where have a lot of nature like this. So every day she walk around, and then she just impressed by trees and nature. So just she started to take more objects. She used to be taking more people, more like a city or store, stuff like that. But she just realized how beautiful the nature is. So she just started take a trees or more plants, skies like this. So when did she start? When she moved to the country and start doing this, how fresh is this? 3年前。3年前ぐらいから。About 3 years ago, so she went back to hometown. Why did they decide to come to America to have a show? どうしてアメリカに来てショーをしたいと思ったんですか? It's a big investment. What? It's a big investment, to. 大きなやっぱりね、投資じゃないですか。そうですね。どうしてアメリカでやろうと思ったんですかって。そういう結構田舎の方だといろんな作品作れない方がいて、私の見て経済力
言ってくれるんですけど、実際都会の方が見たらどうなんだろうなとかっていうので、まあ初めは東京で一度グリーンカラーのっていうものを友達とやってカラーの面にやったんですけど、まあ、それを次にちょっと個人を本格的に始めて、でまあ都会なんですけど、あえてまあニューヨークでやろうかって話がちょっと出たので、彼女にちょっと誘われてって感じで。たまたまみたいな。でもこう日本の緑の風景を見てニューヨークで思うのかなっていうのはすごく興味があります。So she was working with a friend. その人もやっぱりフォトグラファーですか？So they working together, and then they just thought about how like civilized people, people who living in big cities like Tokyo and New York, how they feel about nature in the picture of the nature. And then they had some show in Tokyo, and then just talking about, okay, how about in New York? They just wanted to know what kind of reaction New York had. So just a simple talk, and then okay, let's do it. So that kind of procedure they had. And then also she said that the nature, as you see, it's different. To me, like a very much Japanese, it reminds me of Japan, those pictures. Maybe sometimes you see those pictures, and maybe you can go to upstate of the New York, maybe you can see those very similar scenes. But to me, like those are very Japan. And then, so she just wanted to know how the New Yorkers feel about Japan's nature. So what's our response after being here for a week? どんな反応をもらいましたかという、そうですね。色が綺麗とかっていう反応はあったんです。あとちょっとこの作品についてはちょっとパッと見た瞬間雪景色なのかなと思って。これ？これですね。これ本当に全部それは今年の7月8月に撮った作品なんですけど、本当にこう雪景色のような感じで、でもよく見ると違うんだね、面白いねみたいな。Well, people reacted how beautiful color, and also some people said that's more like a snow, snow days, something like that. But actually, she took the pictures in June, July, totally summer. But people have a different reaction and reception. That's very. So have this show affected them in terms of what they're going to do in the future? お二人にとってこのショーをやったことがやっぱりいい影響というか、なんか次につながる何かになりましたか？そうです。まだ次しようか。今出ません。まずニューヨークで。いや、じゃなくて。でもニューヨークでもしたいって言って、まだ今度私が前やったのは10年ぐらい前だったんで、また10年後に。そうですね。話はそれまで言われた作品は日本と。They already have a plan to have a show, not U.S. though, but in Japan. But maybe eventually they want to come back to New York. So have New York influenced their work? Have they come up with new ideas from being here to include in their work? このニューヨークにいて、なんかもっとニューヨークから得たエスピレーションとか、次の作品につながるアイデアとか、なんかそういうのはあります。要するにここにいたじゃないですか。それによって次のなんかね、作品のアイデアになりそうな、まあね、どんなんですかね。はい、ちょっと2人で散歩しながら世間話してて、ちょっと私の中で浮かんだものがあるんですけど、まだちょっと言葉でうまく表現できないんで、作品に書いたら早速してみたいと思います。Yes, she has some idea, but she can't describe it by words yet. But she will try to, paint when she gets back. What about her? 写真とかどうですか？撮りました写真とか。撮りました。なんかこっち来てから結構空が見るときの間があるんで、空とか雲の感じがすごく雲の中で早いんですよね。最近ここの何日間かずっと。で雲の流れをちょっとムービーとかで撮った
ったりしてて、まあ、それをちょっと生かしたらなって、この乾杯よりもちょっと空に行くかもしれないんですけど、でも自然っていうところのポイントは変えずに行こうかなと思って。She took many pictures like the skies, so interesting that more like not between tree and tree, but more like a building and a tree, right? And then she realized how fast the clouds move last few days. So she took some movies, so maybe she can, start a new work by, based on those days. So, interesting, right? Very good. Very good. 彼の作品は見たことあります。いっぱいあります。はい、なんかいろいろFacebook ではいろいろアップしてくれて、多分昔の写真が多いんですけ You ど。 have a Facebook? Yeah. I didn't know that. What's the name? Your name? Alex? Show her. Oh, I didn't know you have a Facebook. Alex で見てます。スポーツアスリート You can friend her and link up.